Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Maray na Huwebes na pagkaaga, pet sa 18 na ngunyan kan Septyembre 2025. Ano man tabi ang kasiributan, ang mahal na Diyos dapat permitay na ipigpainot sa gabos. Happy birthday sa mga nagbe-birthday. Saint Jude ngunyan, Saint Jude. So gabos tabing devotos dyan ni Saint Jude. May pagkakataon na makapagpasalamat lamang. Sagkod na kitang alas 10 nin pagkaudto. Huwebes ngunyan bagatabi. Pagka-Huwebes, sagkod siya na kitang alas 10. Para utro ka na ngayon. Kasabay ang bilog na tropa. Sana po iyaon man kamo dyan tabi ha. Nagpadagos ang kadakul-dakul kasubagong paradangog. Sa programa ng Tingog kan Banwaan, si Pading Jimmy, ang samuyang chief reporter. Pading Jomar, Pading Al, si Joshua, si Karen, si Angel, Manibela, Henry Mata. Sa Master Control, yaon dyan, si Pading Nalbaldo. Sa radyo, sa AM Band. Sa Newsroom, yaon dyan, si News Director Mardela. The ever reliable, si Madam Jia Leron, Jen Matthew Balyaran, Nicole Angloriane, asin si Jimos Barrios. Sa padagos pong sumadakan mga istorya lokal, national, international. May broadcast man kita sa internet. Yaon po dyan, nag-navigate sa internet lane sa DCGB News Online and sa YouTube, sa Facebook and sa YouTube. Si Jerome Nico Martinez ang kapartner ta. Ako mapan sa indong servidor sa radyo sa Indo pong Public Information Officer ng Bayan. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Sa kuya tabing telepono numero, so mga nakon man dyan na nagdadangog tabi yaon man nagdiretso, 0942-670-1195, 0942-670-1195 sa Smart, and 09660730-115 sa Globe, 0960-730-115 sa Globe. May bisita tulos kita tabi digdi sa studio. Pinalaog tana ta bata dai nga di kita masarong oras ngunyan, may mga commercials pa may bisita kita tabi, madali lang pakiusog-usog ding dit diyan sa mikropono tabi ano po ang kumpletong pangaran mo, sir? Sir, John Adrian Delpin po. Papakiluway-luway po. John Adrian Delpin po, sir. John Adrian Delphin. Yes po. Oh, taga saing katabi John Adrian? Taga Victory po, sir. Victory Village, Barangay 28. sa 28. Opo. North yan North po. North, 28 North. Pira ng edad mo tabi? 25 po, sir. 25 anyos. Nagtatrabaho ka na po? Po, sir, dahil pa man po, pa lang po, ma-prepare pa lang ang mga requirements po. Pa Manila po. Iyo, okay. John Adrian Delphin tabi. Ano po ang katuyuhan ta yaong ka po sa DCGB ngunyan tabi? Sir, maagad lang po kami Tabang po. Nagilang kaya sa mother ko po, may reseta po kaya siya. Ano ang ngaran tabi ni mama mo? Maria Cristina Delpin po. Maria Cristina Delphin. Opo. Aha. Si papa mo tabi asain? Separated po, sir.
separated. Opo. Madali sa natabi, Sir Hata. Sige lang po. May nag-upod sa telepono baka kung importante ining bareta tabi. Nasa linya muna ang satuyang Chief Can Apse mo OIC si Manong Rick Mendoza. Manong Rick, good morning tabi. We're on air na sa programa. Good morning, Tabi Manong Pio. Update lang naman sa transport strike sa Ngunyan. Sa monitoring po kang sa indong Albay Public Safety and Emergency Management Office, ang kulang talagang biyahe igdi sa may tercer distrito. Pag-abot naman sa first and second districts, halos normal po ang biyahe. But even then, may mga nakantabay po kitang mga libreng sakay, and then we will field some more libreng sakay na mga auto na gobyerno kung kinakaipuhan po. Ang situational reports po malaog sa tuya by 10 a.m. and then 2 p.m. at yan kung kaipuhan po kitang mag-augment patabi Manong Pio. Mhm. So as of 9, 10, more or less ngunyan, kung sa porsentahe na 1:100%, piraan na porsentahe tabi kan pagkakaparalisar kan bulos kan pampublikong vehikulo sa Albay tabi, Manong Rick? Halos wala nga ni 2% Manong Pio ang may maski duman sa third maski kulang pero may they can manage sa tong ibang mode of transportation na lokal na yaon po sa lokalidad. Pero nag-field na po kita kang libreng sakay Manggararay pasiring duman sa Pulangi going here dahil ang obserbasyon ta kasabago halik kitang tercer distrito so pasisiring talagang ligas pinahaling third district yun dakol na nag-aabang tabi. Okay, di nga ni nag 2% as of press time as we speak, so pagkakaparalisar kan pampublikong bolos kan transportasyon sa third district sa naan medyo kulang nin diit over. Iyo tabi Manong Pio. Oho. Ma-update po ako sa imo Manong Pio Atlan kung may significant na updates sa tuyang situational report sa kada district and then tangani maaraman man kam publiko tabi maplano ninda kung paano sila maglunad at yan hapon man po igwang libreng sakay Manggaray pa third tsaka first district sumaruluwa sali digdi sa Legazpi City tabi. Mas maray na naunang bitan mo tabi, Sir Rick, Manong Rick, yan na libreng sakay. Ano ang kuangkaan, ano ang pasistema? Sige sana ang relibot ka yan, may tarpaulin dyan o may bandera na libreng sakay o per ora tabi. Anong pasistema? Paliwanag tanganing ma-orient sa tuyang mga biyaheros na igwa talagang importanteng tuyo. Go ahead po. Ngunyan na aga, may karatula itong coaster na nagpaduman sa sa coaster kang Provincial Tourism Office, yung nagpasiring sa Pulangi and then vice versa, mabalik ito taon-taon. Ang oras kang pag-agi po kayan, depende ta po duman sa sa nga po kani magiging situational report and then sa mga itong pigapuntang rush hour baga po Manong Pio. So as the need arises, we will increase sa mga auto tabi. Aday man nin nangangahulugan na sige sa nang relibot kaya na may mga libreng sakay tabi kundi depende sa ground situation. Roger Manong Pio po. Dispes ang pag-deploy kung gulpin ang nangangaipo bako itong so steady nagari ngaya duro diretso sana depende sa pangangaipo tabi. Iya po, depende sa pangaipot. Siyempre sayang kang pag-ikot kang mga lunadan kung wala man na malunad tabi. Siguro ang dakol talaga ka na masunod-sunod ng halos oras-oras towards rush hour at yan tabi Manong Pio. Anong oras nindo bubuhian pag rush hour tabi? Alas 4 po mapuon. Alas 4 mapuon na going to first, going to third tabi Manong Pio. Daiiyan ning ngaya pick up area ngaya sumapa mauli sa third, mauli sa first, may pick up area sinda over.
Solamente po, digdi lang sa may sumahali, digdi sa may bandang Capitol ang may pick-up area. The rest po, susuyodon niya lang itong rota kang mga natural na nalunadan pampubliko. Tanganing sumaagian, makalunad naman diretso po. Iyo may question kay tabi na duman man iparada sa mga terminal so libreng sakay tabi. Sige, Manong Pio. Salamat po sa suggestion. We'll take it, Manong Pio, i-relate duman sa naga-dispatch kang mga bikolo tabi. Salamat po. O tanganing synchronized aram kan publiko so dudumanan yaon duman so mga libreng sakay kan gobyerno so pa first district igwad yan sa may SM Baga tabi Grand Terminal pati naman so pa third district sararo sa naan dumaninda tapos ma-pick up na sana kung may bakante pang tutukawan along the way. Iyo po, tabi, Manong Pio. We'll do it, Manong Pio, tabi. Sige, thank you so much. Kung ikaw ka pang gustong idagdag tabi, Manong Rick, go ahead. Wala naman siguro, Manong Pio. Salamat sa oras na ini. And then we will call back na lang kung in kaso may mga significant na information. Salamat, tabi. Sige, thank you so much, Manong Rick Mendoza. Ang satuyang APSEM OIC dyan sa Kapitolyo. Balikan tatabi si Delphine Baya, John Adrian Delphine, Yes po, sir. Si mama mo, pirang edad tabi ni mama mo? 52 po, sir. Anong trabaho ni mama mo? Nagalaba po, sir. Kaso nagpundo na po dahil dyan sa diabetic po kaya siya. Pira ka mo magturogang tabi? Ako man lang po, sir. Bugtong kang aki solo? Opo. May mga tugang si mama mo tabi? Wala man po, sir. Solo man sana po siya. Solo ka? Oho. So, diabetic si mama mo. Dain na, pirang aldaw nang dain nakaka... Anong trabaho ni mama mo? Naglalaba po, sir. Naglaba ba? Tapos ka na mag-eskwela? Opo, sir. Ano man ang sa imong pagtatabang in kaso kay mama mo tabi? Sir, kapag nakakuha na pa ako kitabaw, sir, i-support ko na lang po siya sa pangay po. Ngunyan kaya po, sir, wala financially po, sir. Kamu sa nang duwa talaga Opo, sir. nagbubuhay? Opo. Ibig bubuhay ka ni mama mo sa paglabada? Opo, sir. Ngunyan, ang hilang ni mama mo is diabetic. Opo, sir. Ano po ang tinuyo mo digdi sa istasyon? Maano lamang, sir, maagad po kay tabang po sa programa po nindo. Baluon tatabi, sir, hata. Okay. Ang programa ta, udto na. Opo, sir. Di ako makagarantiyan, natatakot ako kang kung saan kita mahugot na kamot kan mahal na Diyos. Opo, sir. Ang paradangog tari di ba kung araw kan hibang programa na dakulan minaan durog tulos, Opo, manipis na baluon ta sa natabi, Opo, salamat po. Anong kaipuhanan na bulong ni mama mo? Sir? Uni sa reseta? Yan po sa reseta po, sir. Ang helang ni mama mo is diabetic. Yes po, diabetes sir. siya, Diabetes po. Pirang klaseng bulong initulo? Opo, sir. Tapos sa likod po, sir, ugas siyang itong glucometer po. Ay, igwa pa o? Or i-check daw po, sir, so blood sugar po. Pira ining bulong tulo, 1, 2, 4 na klaseng bulong? Opo, sir. Sa inta daw ini kanon tabi. Sa makakatabang kita kaini sa programa. Diyos ko. Day ka mong trabaho po Dahil pa man po, sir. Igong PhilHealth si mama mo tabi. PhilHealth, day ko, sir, sigurado po. Day ko kaya inapot po. Ang PhilHealth nagtataram na day ng mga problema pag-arog kayo ni. Kaipuhanan lang na mapasunod tabi. Kundi ngon yan, kwartang kaipuhan tabi Opo, sir, yung mga gamot po, sir, taday man kaya kukuha po sa pharmacy kang government po. Diyos ko, paano ta daw ini tabi? Ining insulin oral daw niya pigtutudok? 2 times a day po, sir. Ining mga bulong na ini, paubos na, ining resitang ini, nakuha. Day pa man yan, sir, na iiro po.
ngunyan pa sa ninip. Tang Opo, petsa dadig di September 15. Nagpa-check up si mama mo pala. Opo, sir. Ngunyan na petsa 15 kaso hapon. Opo. Inen renisita. Opo, sir. Daing tinaong bulong duman sa Wala man City daw Health. po, sir. Wala man daw po. Daing pilit si mama mo. Wala man nata, sir. Igwa pa ning so mabakalo na pang monitor kang blood sugar. Opo. Oral daw. Diyos ko, paano daw ini lamang tabi? Sarong oras na nakita ngunyan. Di kadua kung may nagdadangog paano. Opo. Sige na tabi. Daita ka makuanan ha? Daita ka Okay lang magarantiyahan. Pangapo na tabi para ki mama mo tabi, John Adrian. Sige na tabi. Ano po, good morning po sa mga nag-antabay po dito sa DCGB. Maagad lang po kami kay tabang po na so sa puso po nindo. Diyos po ang magbalos po. Halat-halat inda sa natabi. Ano? Opo, Kung igwa lamang ning bagdang dyan. Madali sa nata may dekit sulong kayod kita sandali ay off air o on air tabi, madam. Sige, i-on air ta katabi, ano i-on air, madali sa natabi. Madali. Siya nagpa-check up. Madali sana. Mama, Paluwaya dito. paluay daw ang radyo tabi diyan ano. Sa Intabi, Pio, nagpa-check up ang ina kaayan. Sa City Health Office, yaon Sa para sa Itabi? City Health Office tabi. City Health Office kan Legazpi. Daig kiti naong bulong. Dai tabi, Mama Mila, Board Mila tabi, daing tinaong bulong. Daig manggaraw siya naghapon. Aram ko, may tingkatao po ang office of the mayor. Daig siya nagdumagay sa opisina ni Mayor Isham. Nagdumang katabi sa opisina ni Mayor Isam Delphi Jan iyo po. sa opisina ni Alkalde. Opo. Nagduman databi board nila sa office. Anong nangyari pag duman mo sa opisina ni Mayor Isam? Ano po, ano man po kami, nakaagad man po. Ano na, kuya? Tinawan ka mo man po. dumaning Dakula man kantidad. po. Opo. Ki Mayor Isam. Opo. Okay. Mama Mila, kinatawan Mila, nagduman man da sa opisina ni Mayor Isam na Ismail, tabi, tinawan man da dumaning tabang man. Okay. Kundi ining sa mga bulong. Sabi kang kapitan niya. Kasi, siyempre taga Victory Village siya. Anong barangay niya? Victory Village 28, 27? 28. Maghagad siya kay kapitan niya kasi siyempre gusto man ba mo bagangon niya na panahon Pio. Alibawa ako gusto ko man tumabang, ano ang proof mo na taga Victor Village ka? Uni may mga ID digding dara. So ID ni naman niya. Okay. Arong kay ni dyan padumanon mo na lang iyan ng mga kasi mga siguro kung mga alaw na pa kuya sa opisina sa City Hall. Matabang man ako Pio maski diit ha. Di Paara mo Pio kasi malay mo kung kasabay iyan sa susama sa bagang PhilHealth. Universal. Iyo nga ni anang ko daining nakakapasunod kaya nin marahay. Araw ka ini po ang proseso kayan. Padumanon mo po siya sa barangay hall. Hanapon sa BIHW or sa Kagawa Don Health. Tanganing mapasunod siya po kang tamang proseso kung halimbawa dahil man po kapasidad talaga tatawan siya kayang ki-input kang Kagawa Don Health or si Kapitan Loverisa man tataw yan kung sa insinda pwede pa dumanon. Opo. Ayo. Sige tabi di kopya tabi kinatawan bila papasunodun ko ini tapos itong sabi mong alao na magpasiring sa
opisina mo sa City Hall. Yes po, sa liga na lang. Sa- Mataon na lang kita. So kaya ko lang tabi ha. Oho, sige tabi. Parehas man ba kita piyo on the wings of love. Amo. Niyo tabi. Sige tabi. Sige tabi. Salamat kinatawan nila tabi. Say pangalan tabi, Your Honor. Oniso pangaran, ipasurat mo dyan sa imong yaon dyan na Angel de la Guardia sa gilid. Si John Adrian Delfin. Delphine. Sige. John Adrian Sige. Delfin, taga Puro 4 ini, Barangay 28, Victory Village North. Sige tabi. Sige tabi. Salamat tabi. Sige, thank you so much. Thank you so much. After kang program mo, apunan mo ko at dito ka Opo. nasimbag ka sa akin. Opo, sige po. I will. Opo. Thank you so much. Bye-bye. Opo. Araw kay ni duwang balit itong suhuron mi, ito si kinatawan Milabal. Opo. Ano, yan. Siya ang representante kan mga kapitan sa bilog na Albay tabi. Opo, sir. Ngunyan, duwang bagay ang ipapasunod ko sa imo. Primero, taod-taod na alauna ning hapon darawon mining mga ID mo ha, buda so ID ni mama mo tabi. Opo, sir. Dispos ining reseta. Tabago pa sana ining reseta. Po? Yan. Hanapon mo sa opisina ni Madam Mila Bal. Opo. Yan, sa City Hall, City Hall. duman sa Sanggunian Panglunsod. Opo. Aron mo Mila Bal tabi Bal. yan. Ta igwan ning itatao man sa imong sumakakayanan man natabang tabi Opo, salamat po. O tahali ka man duman kay Mayor Isam na natawang ka man duman. Opo. Dakulaon ng tabang na ito man Opo. at pasipunan. Opo. Then ining kay Mama Mila Bal ikadua taang gabos ngunyan sakop na kan PhilHealth. Opo, sir. Ining nakukuatang tabang ngunyan para mientras na ini. Ining sa PhilHealth ilalaog ka na duman sa pang matagalan na. Opo. Okay. Magpasiring ka sa Kapitanindo. Makihurong ka duman kung sisay mapupwede. Tabangan ka na mailaog na sa PhilHealth si mama mo. Opo, Pero sir. iguanin makaipuhan na diit na mga papeles. Siguro kaya mo naman yan nalakawon. Buda, Opo, sir. masasabutan mo naman sa prosedimento ta. Igwa ka maning sufisyente naman na pag-adal bagatabi. Masasabutan mo ito. Kukumplihan mo sana ito. So, kaipuhan na ito. Ta ining mga diabetic na ini. Papasunod dun sa nakamo kung paano ang proseso. Almost ang problema nindo. Dahil ka na magparabalik-balik. Mag-uarap panghagad sa kung sisay. Opo, sir. Ta ang kuangkaan, kung igwang available na bulong ang City Health, pag nagreseta ang doktor, pag igwa duman na available na bulong, obligado silang itao kaayan hali duman sa programa kan PhilHealth. Opo, At sir. no cost tabi. Ang problema sana kung ding available na bulong duman. Opo. Digdi na malaog so sa tuya na pinagigibo niya na pangapudan sa mga paraan tabay tangon niya po. Okay, so iyan tabi hatandaan mo yan. Thank you po, sir. Kung bago pa mag-udto kaya mong lakawon, lakawon muna tabi. Nganing makuha ng kana kung bako si Kapitan na Luberisa sa Saindo, tama ba? Opo. Kung si Saido man nakagawad mailaog na si mama mo sa PhilHealth. Opo, Tagabus sir. na Pilipino ngunyan, membro na kan PhilHealth. Pero sila Oo. po tun ko manggilalay po Oo. si Mother baka po ugwa. Yan. Di ko pa kaya sigurado po. Hapoton mo ha. Opo. Kung igwa so ID. Tabi, kung igwang ID, patabang kaduman. Ta igwa ning in charge diyan sa barangay nindo na mapapasunod ka kung paano. Opo. Tapos kada beses na mapa-check up ka sa City Health na iyon na itong ipipresentar mo, tatao na yan dyan sa PhilHealth tabi, sa Sige po. City Health. Okay. Now, igwadig dining madali sana. Inda ko sana kung makatipon-tipon man tabi kita po, ha? Ining si 8040 madali sa natabi Sige po, sir. padingnal buhian ko na ining mga kwandig dihata sulok kita budak kong papano biluhan mo sa dyan taon-taon padingnal ang commercial tabi
Si classmate na ma'am, ano po, madam, ikuang ko ang ngaran mo tabi. Igwadig dining ining classmate ko, 8040 siguro tabi mapadara ding 500 man sa GCash. Opo. Baka nakaantaba ini tabi 8040, ang GCash ko tabi is 0942 670 1195. Yan. 0942 670 1195. Ilista ko ini tabi solo kita digdi. Initabing 8040. Dahil kung una i-on air ang ngaran mo, taday ka ni express permission, tabi paki-acknowledge po kung nakuha mo so GCash number ko papaagyon na sa GCash ko, tabi. Yan. Ang GCash ko is 0942 670 1195, tabi. Yan. Igwa man kitang na-raise na 500 budasuki kinatawan mila dai ko sabot kung isurat ko lang digdi so kay kinatawan mila tanganing ma-acknowledge unknown amount initabi po. Basta may 500 kita sa GCash po. Then igong 6298 nag-hello inda ko sa natabi 6298 tabi i-check ko muna sa GCash kung nakalaog na ito. Itong hali ka 8040 kung day maglaog kulang nga ining GCash kung pang-abo day nga ni nagasanggatos ang laog kang GCash ko tabi. Dali muna managtarhata ako nanta ini pasensya na po tabi ang GCash ko sir 54.49. Ay, Diyos ko. Tabi paano tabangi lamang nindo ako mandigdi kung paano ini. Ama sendad at tabi 44395 update sa bagyo. Diyos ko. Paano na ini? Mga commercials pa kita Well send na po sir PO. Sige tabi ha. Kung igwa lamang po diyaning nagantabay man makakuan lamang sa sakuya. Digdi tabangan man sa programa ini nangangaipo sa bulong pagresita kay mama mo yun iso nang na find out Opo, sir. diyan baitik tabi gusto ko rin po GCash anong gustong sabihin mo tabi 6298 si mama mo okay lang sa imong itaram ang ngaran ni mama mo tabi. Okay lang po, sir. Sige. Ikanan magtaram kan ngaran ni mama mong naghelang na kamusta nang doan nagtatabangan sa buhay Opo. Daig tugang si mama mo digdi sa Ligaspi na pwedeng makuha Diamond po, sir. Sa Dering Kayod man po, sir. Opo. Say ang ngaran tabi ni mama mo? Po, sir, Maria Cristina Didelpin po. Ang middle name De Blois. Opo. Okay, uni man so kanya ID. Ni pisil sir sa pagprograma ng iba ko ining pamusumaray pa. Kung amay iyo. Sorry po na no problem. Na-disturb. Grabe ang kwanta, grabe ang paginguhataman pero paano kaya? So igwa maning GCash 500 tabi. Halat-halaton mo ko tapag commercial mababa ako ika-cash out ko ini diyan na 500. Ipo, sir. Tanganing makunyanta. Kung igwa patabi maning yan igwa ayun na 554 na sulaw kan GCash. Opo, sir. Itaw ko na ini. Salamat tabi duman sa nagkunyan. Checkan ko na ini. Iyo man so nakwanta ko yan sa programa tabi. Sana po kung makmakalat-talat hanggang mga alas 10 tibad lamang igong magdigdi. Opo, sir. Itaw sa Salamat mo. po. So padabaon mo si mama mo
Ayun po sir. Kamo Actually sa po, nandoon, nasusupog ko ta ako mag-rani-rani baga po. Totoo. Ano talaga, maski on air po, naanak ko sa sarili ko. Totoo yan. Aram yan na. Opo. Nasasabutan mo Kung yan na kaya lang talaga sir, di ako maduwa-duwa ng ganda po magtabang. Kaso talaga ako man po, kay po ng ganda ko totoo. pursige po, takunday po, walang matabang po. Iyo. Salamat po sir. Sa kadakulan kami na kwan sa mo yan, nasasabutan mi ng psychology Opo. kaya So dignidad, so pagkatawo, Opo sir. piglilingawan na iyan. Opo. Por dahil sa pangangaipo talaga, so lehitimong pangangaipo. Opo sir. Kumbaga ialo na sana supog baga Supog kung po. ano na talagang daing-day madudumanan. Opo. Pero ining sa PhilHealth dakulao na tabang po ini. Opo, Sana sir. makuha ka mo mapasunod tabi ka mo ano. Yan o paano kaan. Kung igwa tabi nin kunyan pa gusto pang magtabang man an sa kuyang number 0942-670-1195 and 0966-730-115 mo yan tabi hanta madali ta igwaning kunyan ining nagtabang sa imo midbid ka ako light kada nakuan Opo. iyo nga ni yan may retrato rin ding pigpakon yan sa imo yan tabi kung mapupwede tabi dyan baga sa ako Bicol magkunya ka pa duman Agad po. magrani ka sir. pa duman tabi Opo sir. igwa yan yung mga pasistema pa diyan maski puro pa makaka sustainer man na dyan sa embarkadero yan masana sa opisina baga Opo ninda sir. darahon mo yan na kwan mong igwa yan pasistema tadig di po sa kunyan hindi ini Nagalaw po sir. solamente dua si Mama Mila buda ining su Saro. 500 pesos na kunya. Dali ngo na ta. O ni may nag-upload. Dali mo na tabi. Hello sir, good morning. Opo, gusto mo on air o off air tabi? O sige, ikasanang dadangogong ko tabi. Ano po ito tabi? Oho. Igwa ka dyan ng sarong insulin. Sige. Ipahapit ko dyan sa imo. Oho. Oo, dyan sa nasa dati. Ano sa dati? Sige, tabi. Sige. Thank you so much. Salamat din, Mara. God bless. Igwang nagkunya ng insulin. Opo sir. At least makakakuha na tabi. Igwa ng insulin. Igwa ng reseta baga dyan na insulin mako. Ugo po sir. So, itutulok iyan. Tigtutudok po sir. Oho. Ituturo ko ni sa imo, islista ko digdi insulin. Yan. Check. Yan. Insulin tabi. Oho. Ito. Tabi. Okay lang po sir, ma-mentionin ko tibad po makaingganyo palamang sa ibang kamidbid magtabang. O si Madam Ada Dizon. Ay si Mamada po. Nagtabang siya 500. Question is kung ikaw nagdadangog pang iba na matabang. Si Madam Ada na Dizon, igwa siya nag-express permission na ikonsungaran niya. Ang pighanap na tabi, sana na mag-text, may magtabang pa man po. Tabi, yan. Kunyan tabi, mag-text lamang o magpasiring digdi tabi sa programa. O di, ituturo ko ining sa insulin tabi na makuan diyan. Opo sir. Sana po igwa panin. Sige tabi kung gusto ka pang maipapayag kanta pala mga paraan tabay. Sige tabi. Sa Giraray po, magad po kami kay tabang po, maski sa pira po any amount po basta po taos puso po Diyos pang magbalos po sa Indo. Salamaton po. Sige, salamat tabi. Sige tabi hata halat-halata na diyan sa sala ta areglarong ko ini pagkatapos ka ni station. Sana igwa pa tabi. Sige, salamat tabi. So yan po si John Adrian Delfin. Grabe man ang paghingwa para sa iyang magurang solo siya. Sindang doa nagtatabang tabi.
at least makasipo na lamang sa bulong yan sa indang kunyan. Pangaipat. So ina niya naglalabada, tabi day naman sindang ibang makatabang. Kaya ini po so immediate ta itong sa PhilHealth matatabang-tabangan na sinda kaayan. Ini so immediate ini tabi. Ngunyan ta bigdang ay sureseta hisay mambayaan kita baga mga pobre pag namamatian maduma sa doktor pag di bumbang kita kan reseta nga natutulala kita lalo kung day kitang kwarta na arog kay ni yan natutulala tabi kita yun na po yan sangun yan sana makaraos ini tabi guaman ini lang digdi sad to say paano pagtingog kan banwaan ay hindi na tayo masyadong maraming taga-antabay. And ang oras pa natin alanganin na. Sige. Ini po, kung igo po ning gusto, na kunyan yaon lang di si John Adrian Delfin para sa kimaman niya tabi na nakatao pa man lamang ning tabang. Ining sa 500, i-cash out ko ini taod-taod. Tapos, itong sukay kinatawan Mila, buda sa insulin, ituro tatabi. Oras, Pilipinas, alas 9:40. An oras hatod sa Indokang. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sa mahigit 15 taong paglilingkod, libo-libo na ang mga natulungan. Mga estudyanteng nakapagtapos na ng kanilang pag-aaral. Mga maliliit na negosyante na itaguyod ang kanilang pagdinegosyo. Zero hospital billing para sa mga may karamdaman. Patuloy ang ating pagpupunyagi para maiahon ang ating mga kababayang nasa laylayan. Sa tulong at paggabay ni Ina, sama-sama nating harapin ang bukas na may pag-asa. Sa ngalan po ni Congressman Zaldico, Congressman Alfredo Pino Garbin Jr. at ng buong Ako Bicol Party List, Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Ang leptospirosis ay nakakapinsala sa bato, utak at atay na pwedeng maging nakamamatay. Hindi lamang sa daga nakukuha ang sakit na ito. Kaya mag-ingat sa mga iinuming tubig o gagamiting pangluto. Huwag lumusong sa tubig o putik na pwedeng kontaminado ng dumi, ihi o dugo ng hayop na may sakit. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsultayo sa pinakamalapit na health facility. Para sa libreng konsulta at reseta, tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. The Diocese of Legazpi brings you One Voice, Part 2. One Voice, Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Senchoco, as we serve
fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kumpara sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po! Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May GCash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Tuhod, siko, baywa, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8
a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Ravvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco, Ravvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Ravvax Tabaco, beside Siga Hospital, Ravvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Ravvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Ravvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Ravvax Pilar, Ravvax Castilla, Ravvax Piuduran, and Ravvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Ravvax. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Matauning pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Francia Fiesta greetings from Dr. Fay Lea Patria M. Lauraya, President, the University of Nueva Cáceres. Viva la Virgen! The Peña Francia Festival is a reminder whatever season we have in life, whether in joy or in hardship, we are never alone. With faith and God's loving mercy and the loving intercession of Ina, we continue to stand strong and endure as we move forward together. For us UNCian, this celebration is a reminder and a confirmation as well as an affirmation of our love, our nurturing nature, and the why and purpose of our service. Let us continue to journey bravely and kind. Together, under the mantle of Ina, we shall endure. Viva la Virgen! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Madali, paanunta daw padingnal patapos ng programa ta may standby si Karen tapos ining so nagtatabang naghagad tabang inutun Karen standby mo na pasensya kunday na makalaog ta patapos na kita palaog daw itong so naghagad tabang tama pasalamaton taman duman sa nakayanan man kan mga paraan tabay niya to asin kam programang Tingog Kanbanwaan sa laog nin nagkapirang minutos tabi ta igwang nagtabang man po nangapudan nag-andurog man sa satuyang pangapudan at kawin na tabi giraray John Adrian Gabriel tama at Delphine John Adrian Delphine okay o di si Ma'am Ada tao maning 500 pesos pinag-cash out ko na yaon na sa imo tabi then pagbaba ko man dyan sa baba igon naghalat na naka-auto nagtao ning 250 pesos tabi so ang cash on hand mo dyan is
750. Okay. Then, sunag taon ng insulin. Yan. Kuan yan, makakasustiner, ikuan mo sana sa, igwa ka ning pitsil, ikuan mo sana sa mayelo, tanganing makasustiner iyan tabi. Ano? Then, si kinatawan Milabal, igaw manin pinag-pledge, pero anon amount, dudumanon mo tabi ini na alauna, ano? Nakon mo na, tabi sa City Hall. Yan, tapos so pasunod ko sa imo sa PhilHealth, ano? Nan kadakula na tabang na PhilHealth. Ngunyan hindi pa anong pigdidisponer tata na bigla kamo eh. Pag kuan daing dai para riho man kita eh, daing dai. Pag giko na ba kitang reseta kan doktor nang natutulala kita kun say na kamot kita kan malyos mako aka yan initial na pangkunan. So naka-raise man ang programa ta kaso na ning 750 pesos. Dakula una tabang na po yan. Despite na araw kay nan kwanta oras ta na date ang nagdadangog, igwaning naka-raise pa kita ning 750 pesos. Dakula una bagay na po yan. Tatawan ta kang pagkakataon na makapagpasalamat tabi. Sige na tabi. Diyos maray na aga po giraray. Nagpasalamat po ako sa Indo, sa nagmamatay po digdi sa DCGB. Diyos po ang magbalos po giraray. Ano po, grabing pasalamat ko po, apresiasyon po na maski baga po makasupog, pero kay pa nanggad pong kusugo ng buta, wala nanggad pong matabang. Totoo. Ano po, salamaton po giraray sa Indo po, sir. God bless po sa Indo, sa programa po nindo. Araw kay nang reaksyon ko, ako nadadara ako eh. Grabe ang entusiasmo kong makatabang, pero kunya yung sitwasyon alanganin. Opo, sir. Alanganin. Bako sa nagsasayom ako, kundi libong ako kung papaanohon. Opo, sir. With the limited niya tong audience na igwang audience, day man nga ni gabos nagtatabang man taaram-taman niyan. And so oras ta. Kaya araw ka ng frustration ko man eh. Gusto kong makatabang mangkutan. So, iyon na taban ha, dahil paglingawan, so taod-taod, alauna ng hapon, buda lakaon mo sa pilat para kimama mo ha. Opo, sir. Ta importante na marahay ha. Ang City Health Office, rekonesidoan kan PhilHealth. Opo, sir. Ang PhilHealth, igwa kan programa na pag rinisitahan ka kan doktor na akreditado kan PhilHealth, pag so reseta, so diagnosis, laog duman sa programa kan PhilHealth, patapos igong bulong duman, ang bulong sagot na yan kan PhilHealth tabi. Opo, sir. Duman na ka mo kapacheck up permi sa Legazpi City Health. Basta igwaning PhilHealth. Ano tabi? Salamat po, sir. Sige, ingatin ako na naan sa yelo na insulin ang tabi ha. Thank you po, giraray. Sige, salamat. Sige, thank you so much. Mga tugang, yan po sa tuyang programa. Salamat man kan sa inyong pagantabay. Mahal na Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-anta.